ปิ้งปองสวัสดีผู้ชมนะครับผมอยู่กับผมนะฮะในวันนี้ยังไม่ได้มาหลังจากที่ห่างหายไปนานครับยังไม่ได้เล่นเกมอะไรเลยนะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมีข่าวอัปเดตล่าสุดนะครับสำหรับเกมที่ผมว่าหลายๆคนเคยเล่นนะครับกับ Sniper Elite 4นั่นเองนะฮะภาค4นะครับผมหลังจากที่เป็นเกมยิงไข่ในตำนานนะครับหลังจากที่พี่เบเรานะหัวบนนี่ไม่เคยยิงหัวล่างอย่างเดียวเลยแล้วของสำหรับข่าวคราวก็คือ Rebellion นะครับผมได้ปล่อยวิดีโอตัวใหม่ของเกม Sniper Elite 4 มานะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยได้แนะนำการเล่นยาวถึง6นาทีนะครับผมใน Sniper Elite 4 เราจะได้รับบทเป็นคาร์ลแฟร์เบเน่ใช่ไหมอ่านถูกปะอ่านผิดขออภัยด้วยนะใครบีบแต่ปิดแถวนี้ฟ้องไตละ โอเคตัวละครที่เราเล่นเป็นคาร์ลแฟร์เบเน่นะครับมันอ่านเบอร์เน่หรือว่าเบอร์เนตเบอร์เบบี้เบิร์นเหรออ่านผิดขออภัยละกันแต่ผมว่าน่าจะเป็นแฟร์เบเน่นะครับนะช่างมันเถอะซึ่งคาร์ลเนี่ยต้องเข้าไปช่วยปลดปล่อยประเทศชาตินะครับจากลัทธิฟาสซิสต์นะฮะที่กำลังปลุกระดมเหล่ากองกำลังเนี่ยต่อต้านและเปิดเผยเทคโนโลยีอันน่าสะพรึงกลัวของพวกนาซีที่เตรียมจะทำลายล้างยุโรปนั่นเองนะครับผมซึ่งมีแผนที่จะปล่อยให้ซื้อกันในวันที่14กุมภาพันธ์นี้นะครับน่าจะผ่านสตรีมนะฮะโอเคเท่าไหร่วะผมก็ลืมเข้าไปดู ส่วนข่าวอัปเดตยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนึงแล้วกันใกล้วันหรือไม่ก็ไปติดตามในสตรีมก็ได้ครับผมก็อยากเล่นนะภาพสวยขึ้นเยอะเลยนะครับเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูเทรลเลอร์ตัวนี้กันนะครับผมว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับรวมถึงฟังก์ชันต่างๆของภาค4นี้นะจ๊ะ6นาทีไปรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ Peggy 16 Italy, World War II. This proud nation has suffered under years of fascist dictatorship and growing influence from Nazi Germany. The Allied victory in North Africa has stretched the Axis hold on the Mediterranean to breaking point. The time to strike is now, but the Allies need more than a plan. They need a specialist, an elite marksman who can sow chaos in enemy ranks and hunt down the Nazi weapon system that threatens not only the invasion of Italy, but victory in Europe. Welcome to the most advanced sniping game ever built. A tactical third-person shooter delivering emergent free-flowing combat and genre-leading ballistics. Welcome to Sniper Elite 4. Central to Sniper Elite 4 is an expansive campaign for 1 to 2 players across the largest, most diverse environments ever seen in a World War II game. From sleepy fishing villages to mountainous valleys, ancient forests, and more. Still untouched by the bloody conflict that has ravaged most of Europe, each huge campaign level is many times bigger than any previous Sniper Elite game, offering hours of pure tactical combat, gameplay freedom, and epic long shots. Traverse these vast environments to find your ideal sniper nest, outmaneuver your enemies, or hunt them up close. Explore every inch for hidden regions, collectibles, and optional side missions that can be completed in any order. Deployed deep behind enemy lines, you must learn to observe the enemy and adapt to the flow of battle. With a combination of your binoculars and intel from Italian resistance, you can identify priority targets, track enemy movements, plan explosive ambushes, and pick out more creative opportunities. Use your athletic prowess to scale vertical terrain with ease. Get the drop on enemies for a range of silent takedowns from any position, or find your own sniper nests to pick apart the enemy at range. Offering a deep and rewarding sniping simulation, players can deliver pinpoint assassinations from extreme distance, adapting to wind and gravity and adjusting for range with scope zeroing for long shots over hundreds of meters. And when the hornet's nest has been stirred, cover your tracks with a nasty surprise.
Keeping your enemy guessing is the key to victory. Silenced pistols can be combined with distractions to torment enemy formations, luring them into traps and isolating priority targets. When engaging the enemy at range, you can now load silent subsonic ammo into your rifles, delivering a much quieter shot that's less likely to alert nearby enemy forces. Even without suppressed firearms, expert sharpshooters can mask their rifle fire by timing shots with artillery and other sounds of the battlefield. And make no mistake, sniper, you'll want to tip the odds in your favor. With hundreds of fascist troops, armored vehicles, and tanks in any one environment, every encounter will provide a stern test. Special attention must be paid to elite enemy units, such as the heavily armed Jaeger troops, or radio operators who can call in waves of new enemy reinforcements to turn the tide against you. But the enemy's strength can also be its weakness. Assassinate an officer and you can search his body for a logbook that reveals the location of all his troops. And while the enemy spotters can use their flare guns to call an artillery strike on your position, that same weapon can be used to rain down death on Nazi defensive positions. You might always be outnumbered, but you'll never be outgunned. With weapons and items to choose from, including iconic World War II rifles, submachine guns, shotguns and explosives, and heavy weapons for decimating vehicle patrols. Agents can adapt their loadouts for any mission. Players can also upgrade their weapons core attributes, from scope magnification to stability, recoil, muzzle velocity, and more. And no more crucial is your arsenal than in Sniper Elite 4's wealth of online co-op and multiplayer modes, set across 6 beautiful custom-designed maps. With dedicated co-op modes for up to 4 players, your team play will be tested as a sniper and spotter, or pitted against ever-escalating enemy forces in a battle for survival. For competitive sharpshooters, 7 adversarial modes bring Sniper Elite's trademark mechanics to the fore, ratcheting up the tension in a battle of timing, position, and skill. Across challenging terrain filled with hidden sniping nests and deadly kill zones. It's time to deploy, Sniper. It's time to liberate Italy and set the wheels in motion for victory in Europe. Because one bullet can change history.